Munsi n'uw'inkama baho mama we, uyu munsi n'uw'ikima, uyu munsi n'uw'ikima, n'uw'inka n'abungere bazo nyambaho mama we, nyambaho rero ma. Uyu munsi n'uw'ikima, uyu munsi n'uw'ikima, n'uw'inka n'abungere bazo, n'uw'inka n'abakamyi bazo nyambaho mama we, nyambaho rero ma. Sinyamba akaranga, akaranga kurunda, akaranga ku ihamirizi na ruhongore rw'amaza ihamirizi nyambo. Giso, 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 giso. Burundi, kunda igihugu cawe, ibuka iyo wataye uruzogi ukiyagira abatakizi, abatakizi bakimenye kubera imisozi yawe, ibiyaga vyawe, akayaga kawe, kubera imisozi yawe, ibiyaga vyawe, akayaga kawe, akaraga kawe Bwanje. Burundi we. Buramuko bwanje. Uri igihugu, uri igihugu ciza, igihugu giteye igomwe, gisharije. Burundi, sagara rusagambe karatsindura, igihugu c'abagabo. Burya erega burya, burya erega burya, iki gihugu ni c'Abarundi twese. Kare Rushatsi yaragitaziriye, kare Rugamba yaguye imbibe, twese igisabo yarakigwaniye, nuko Ndadaye Rwagasore rubatubera icongoza akarorero. Burundi bwacu burasamirana hirya nino, burasamirana. Burundi bwacu burasamirana hirya nino, burasamirana no mu makungu burasamirana. Amashi menshi, amashi menshi ku mugwi ndangakaranga Amagaba, niwo utwinjije muri kino kiyago. Sangwa ikaze mama Burundi, sangwa ikaze muri kino kiyago. Ni ikiyago muza kuremesha, mwatumiyemwo indongozi zitandukanye zo muri kino gihugu. Ni ikiyago catunganijwe kugira ngo duhimbaze umunsi mpuzamakungu wahariwe umukenyezi, usanzwe uhimbazwa ku igenekerezo rya 8 Ntwarante uko umwaka utaje. Uno mwaka rero uyu munsi mukuru mpuzamakungu uzohimbazwa ku kivugo kivuga ngo uruhara rw'indongozi mu iterambere ry'ubuhinga ngurukana bumenyi ridakumira. Ariko rero imbere y'uko tuvuga ibijyanye n'iki kivugo, kuko kino kiyago kiza gushimikira hanini kuri kino kivugo, jewe igihe numva iki kivugo naragize ingorane gutahura neza ibijyanye n'ubuhinga ngurukana bumenyi. Ngira ngo nuko nasanzwe ntarabyize, nicyo gituma uno munsi tuza kwifashisha umuhinga kugira ngo adufashe gutahura ibitari bike bijyanye n'ubuhinga ngurukana bumenyi, na cyane cyane ko muri kino kinjana tugezemo cya 21 isi ikugenda yiruka kubera ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Uburundi nabwo ntibubwirizwa gusigara inyuma, bubwirizwa kujyana n'ibindi bihugu kugira ngo ntibusigare inyuma. Nicyo gituma na nyene icubahiro umukuru w'igihugu yama ariko arahimiriza ibisata byose by'igihugu kwijukira gukoresha ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Imbere yuko tuvuga ibi byose, nagira ngo mbanze nk'umwanya nyene icubahiro umutamukanyi wa nyene icubahiro umukuru w'igihugu abanze ashikirize indamutso abari ngaha n'abariko barakurikira kino kiganiro biciye mu bimenyesha makuru bitandukanye. Kaze. Ndabaramukije mwese, amahoro y'Imana, kandi ndabifuriza n'umwaka mwiza, umwaka w'2023, umwaka w'iterambere ku bakenyezi. Abakenyezi ntibasigare inyuma, kuko abakenyezi niwo mushinge w'iterambere mu rugo no mu gihugu cyose. Ego, murakoze rwose. Ego, ubu naho nko nari nabibabwiye, ibijyanye n'ubuhinga ngurukana bumenyi buriya ni ibintu bisiga abantu bamwe bamwe, na jewe ndimwo. Nicyo gituma. Mama Burundi yatwemereye kwakira umuhinga mu bijyanye n'ubuhinga ngurukana bumenyi kugira ngo adufashe kudutahuza ibitari bike muri icyo gisata, kuko by'ukuri Burundi bwirizwa kujyana n'ibindi bihugu kugira ngo dukoreshe natwe ubuhinga ngurukana bumenyi. Hano hari indongozi nyinshi, ndazi benshi barabindusha, ariko dufashe abatajumva nka jewe gutahura byinshi. Kaze Rosine Elvira Nsabiyumva asanzwe ari umuyobozi ajejwe imigambi y'ubuhinga ngurukana bumenyi mu bushikiranganji bwo gutumatumanako amakuru, avuga ivyo yumva. Kaze gose. Ni icigwa gitonya kiza kumara iminota mikenya, muga kiraza kudufasha gutahura ibitari bike kugira ngo gutyo Mama Burundi ntiyatangura kuvuga tuze kuba dutahura kumwe ibigira bishikirizwe na Mama Burundi. Mu nkundire, nyakubahwa Mama Burundi, muvyeyi wacu, mbanze ndabaramutse, namwe mukoraniye ngaha mwese ndabaramukiye. Tugire tuganire ivyerekeye ubuhinga ngurukana bumenyi. Ni igisata cagutse cyane, mugabo ndagerageza kuvuga mu ncamake aho igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi kigeze mu uwo mugambi. Ati none ubuhinga ngurukana bumenyi ni iki? Ubuhinga ngurukana bumenyi n'ibyo bikoresho, ni umugwi w'ibikoresho dukoresha turiko turarungika canke duhana amakuru dukoresheje ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Ubuhinga ngurukana bumenyi ni za mbuga dukoresha, aho bita benshi les plateformes, turiko turahanahana amakuru mu bisata bitandukanye. Ati none ubwo buhinga ngurukana bumenyi bushingiye kuki, bwubakiye kuki? Ubuhinga ngurukana bumenyi bushingiye ku nyubako, ku mategeko ndetse no ku bumenyi. Ati se ku nyubako ni vyerekeye iki? Ku nyubako, mu gihugu cyacu cy'u Burundi turafise umuhora, ni umuhora ufise umuvuduko munini ku isi, ukwiragijwe mu gihugu cyose. Muramba baranza ndakoresha imvugo Gifaransa akora ama terme technique, ni fibre optique. Iyo fibre optique ikwiragijwe mu gihugu cyose, kandi hari aho ica mu kuzimu, ahandi gaca mu kirere. Ku vyerekeye amategeko naho, hariho umugambi wa leta uhari wagiyeho kugira uze wunganira ico gisata, ni politike. Iyo politike ni nayo twisunga hanini kugira dushikirize, dushire mu ngiro ibyo imigambi yo muri ico gisata. Turafise n'umugambi w'iterambere ry'igihugu PND, nawo ntiwasigaye inyuma mu gushigira imbere ico gisata, nawo nurahimiriza ko dukoresha ico gisata. Mu vyerekeye ubumenyi, amashuri ubu barigisha ubwo bumenyi guhera mu mashuri yisumbuye, za kaminuza. Nk'uko muvyumvise, leta yacu ntaco itakoze kugira idushikirize ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Ati none buriko burakoreshwa ku rugero rushimishije? Egome, hariho abariko barabukoresha n'abandi bataratangura kubukoresha, bivanye n'uko ubwo buhinga ngurukana bumenyi hari abagifata yuko umengo bukoreshwa n'abateye imbere gusa, bukoreshwa n'abantu bize, canke bakabukoresha mu kwisamaza kuri za mbuga ngurukana bumenyi, ntibamenye ko ubuhinga ngurukana bumenyi bushobora gukoreshwa nk'igikoresho ca misi yose mu kazi ka misi yose, kugira budufashe kugira dutunganye neza akazi kacu ka misi yose. Haragiyeho n'imihora, imihora idufasha gukoresha ubwo buhinga ngurukana bumenyi mu gihugu cose, aho hariho amashirahamwe y'abigenga canke amashirahamwe ya leta, aho umwene gihugu uwo ari we wese ashobora gukoresha ubwo buhinga gushika ku bice 99%, agashobora gutanga amakuru hirya no hino. Ibyo byose twifashisha bwa buhinga ngurukana bumenyi. Hariho n'ikindi leta vyeyi yacu yakoze, yaraduhaye, yarakwiragije ibigo, ni ibigo biza gusahiriza kugira abenegihugu bari hariya mu misozi bashobore gukoresha ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Ni ibigo birimo ubuhinga, bashiramo amamashini, bagashiramo n'ubundi buhinga kugira umwenegihugu wese aho aherereye muri ako gace ashobore kuza gukoresha ubwo buhinga bitamugoye. Kandi twariko turanakwiragiza imigwi mito mito ku mashuri. Iyo migwi rero, icyo dukora muri iyo migwi, barahimiriza abana bakiri ku mashuri, ugwaruka, kugira nabo bijukire ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Ubwo buhinga ngurukana bumenyi kandi abo bumaze gukoreshwa hatari hake baramaze kubona akarusho. Ahanini ni ibyo noshikiriza muri aka kanya naronse. Murakoze, Mama Burundi. Murakoze rwose, murakoze. Nibaza yuko twatahuye ibitari bike bijyanye n'iki gisata cy'ubuhinga ngurukanabumenyi nkenerwa ku gihugu cyacu, mbere no ku ngo n'imiryango. Kubera ko turiko turahimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe umukenyezi, nagira ngo nsubire mpamagare, mubinyemereye, baba babigeme bo mu bindangakaranga Amagaba baducishize kuri ruririmbo rwitwa "Umukenyezi". Aha baraza kutubwira ingene umukenyezi w'Umurundikazi bamubona. Baravuga ko ari mwiza rwose, kandi nivyo. Kazi. Ubwiza uri umwari mwiza uzira akanenge, Murundikazi. Bukeye mu gicuku. Ucika akazuba kamara amahoro mu mutwenzi, gatera intege mu mahinga. Bukeye mu gicuku we. Ucika akazuba kamara amahoro mu mutwenzi, gatera intege mu mahinga. Bageze ibisabo, uri mwari w'abigeme. Uri mwari w'abigeme we. Kariba mu mararo kamariborise, mwiza w'inyamagaju, uri inkongoro ihoza ibibondo. Uri mwiza mawe ukarusha inyenyeri kwaka. Uri kibara kibereye rero undi wose wayigize umwendo we. Cyiza cyerewe, cyiza cyerewe, keye mu gicuku. Murakoze rwose, murakoze, murakoze. Muri urwo rubyino twumvise n'ibikorwa Umurundikazi, umukenyezi usanga akora mu rugo. Ariko runo rubyino rwanteye ikibazo gitonya. Mama Burundi, iyo mubyutse mu gatondo mukibuka ko Imana yabaremye muri abakenyezi, mubyumva gute? Mwiyumva gute? Nibaza ko ico kibazo Umurundi wese cyangwa Umurundikazi wese kiramuraba. Jewe ubwanje, iyo mbyutse mu gatondo nkibuka ko ndi umuntu ashobora kuvuga, ashobora kwibuka aho avuye, nca nshimira Imana muri byinshi, muri byose, nca nshimira Imana. Yego cyane, murakoze rwose. Reka twinjire mu kiganiro cyacu nyezina. Nari nabivuze, kivugo c'uno mwaka kivuga ngo "Uruhara rw'indongozi mu iterambere ry'ubuhinga ngurukanabumenyi ridakumira". Badusiguriye icari c'ubuhinga ngurukanabumenyi, twagitahuye, ntitukigarukako. Ariko nagira ngo sabe Mama Burundi adufashe gutahura muri rusange kino civugo, hama adusangize ikintu abona umukenyezi w'Umurundikazi azunguka hamwe abo cega bogishira mu ngiro. Ubwa mbere maje gushimira cyane umuhinga we yatanze intumbero ya kino civugo naho Uburundi bwacu bugeze. Iki civugo rero ni ingirakamaro ku gihugu, ni ingirakamaro kamere ku bigeme, ku bakenyezi ndetse n'abagabo badasigaye inyuma. Naho kiraba cyane ku ndongozi, nta n'umwe gikumira. Burya umwe wese n'indongozi aho ari hose. Muhava muvuga muti barya ba mawe bahariya ku mutumba, barya tuvukana, barya bavyara bacu, nabo baba bari mu ndongozi, nabo nyene n'indongozi, kirabaraba. Kubera hariho abari mu mashyirahamwe atandukanye, harimwo muri ba bakenyezi bita abaremesha kiyago, harimwo abarongoye amakoperative, kandi noneho no muhira uri indongozi, urashobora gukoranya abo utunze mu nzu bose, ukabaha ijambo, ukabagisha inama, kandi inama. Yubaka rero ico civugo kiraba bose, Abarundi bose, atari mu gikumiriye. Ego, murakoze gose. Abariko baribaza ko kino civugo coba cakumiriye abirimizi canke aba bikorera utwabo batari mu ndongozi tubona mbere hano, nibaza ko bumvise yuko nabo nyene kibaraba. Ego cyane. None mwofatira ku turorero dukenya kugira ngo mudutahuze neza ingene ubuhinga ngurukana bumenyi bushobora gufasha umukenyezi mwirimizi canke ushobora gufasha abo bakora mu bisata bitandukanye vya leta, kuko ni ikintu na nyencubahiro umukuru w'igihugu ariko arashimikira ko rwose kugira ngo bose bijukire ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Nagira mufatire ku turorero dukenya. Ubuhinga ngurukanabumenyi iyo ubukoresheje neza burafasha muri byinshi. Urashobora kubwifashisha mu gutabariza, na cyane cyane mu kurwanya ya mabi akorerwa umukenyezi. Urashobora kubwikorako. Ubuhinga ngurukanabumenyi urashobora gutanga ubutumwa utiriwe uratakaza umwanya ngo ugende aho hantu, mugabo ukabikorera aho uri. Ubuhinga ngurukanabumenyi kandi burashobora kukwigishiriza aho uri, ugatahura n'ibyo utari usanzwe uzi kubera ari kubikoresha neza. Kandi ubuhinga ngurukanabumenyi burashobora kugufasha mu ihanishwa ry'ibidandazwa. Urashobora kuba wararimye umwimbu, ukeneye kuwudandaza, ashaka kurondera abagurira, uciriwe uravyikorera ngo witware ku isoko. Abakurikiranye ubwo buhinga ngurukanabumenyi bakaza kukurondera, bagaheza bakakugurira ibyo ufise. Kandi noneho ubuhinga ngurukanabumenyi ubukoresheje mu mategeko burakwereka byinshi. Aha muri twebwe nyine hariho umukenyezi yerekana ubuhinga akoresheje ubuhinga bwo gutegura neza igitanda akoresheje ubuhinga ngurukanabumenyi. Ndaza kumubabwira, muraza kumwegera abigisha. Noneho ntari kure, umutamukanyi wa nyir'iteka mukuru w'inama nkenguzamateka. Ubuhinga ngurukanabumenyi burakwigisha byinshi. Ushaka kuraba ingene usasa neza igitanda, urashobora kuraba ingene ishuka uyigorora, ukayigerekeranya neza, ugasanga ico gitanda kirasukuye kubera warahoye ubumenyi ku buhinga ngurukanabumenyi. Hanyuma ubuhinga ngurukanabumenyi kandi ndazi ko atarazi ko ndamukurikirana. Warakoze cyane kuza uratwigishiriza n'abandi. Ubuhinga ngurukanabumenyi kandi burashobora kutwigisha ingene dushobora kurima kijambere tutiriwe turafata indege cyangwa ngo dufate imiduga ngo tugiye kwiga ingene bategura neza imirima, imikobeko, ibiterwa birobanura, ingene usanga bimeze neza. Ni byinshi wabivuga ntiyo biheza. Ubuhinga ngurukanabumenyi burashobora kukwigisha n'ibindi byose bishobora kukongerereza ubumenyi ku byo wize mu ishure, ukaguma wiga, waca usanga uriko usaza wiga, kandi uca uguma mu mutwe uri umunyeshuri, kubera mu mutwe haguma nyene hameze neza uba uriko uriga. Hajya rero ntazogire uwukengera ngo ndashaje, ndakuze, ngo sinokwiga. Oya, iyo uri mu ishure uca wumva ubwenge buri ku gihe nk'abajya muriko murigana. Rero ubuhinga ngurukanabumenyi ni ishure ryigisha uwo ari we wese, yaba umukenyezi, yaba umugabo, yaba umusore, yaba inkumi. Twijukire ubuhinga ngurukanabumenyi, bufise akamaro kenshi. Muri kano kanya nagira ngo mama Burundi munkundire nsubire nakure mpamagare umufasoni Daniela Niteka. Ni umwigisha muri Kaminuza y'u Burundi, yanonosoye ibijyanye no gutumatumanako amakuru. Araza kutubwira ahanini ingene vyifashe muri rusangi mu isi, muri Afurika no mu Burundi, ku bijyanye n'ingene ubu buhinga muri rusangi abakenyezi n'igisata badahurumbira, usanga ari igisata cijukiwe n'abagabo gusa. Araza kutubwira ingene abibona agereranije n'icigwa yateguye, hama dusigurire intambamyi zoba zihari zituma umukenyezi atijukira ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Na jewe natewe iteka ridasanzwe ryo gushobora kuba hano gusangira namwe ikiyago kidasanzwe, ikiyago c'inkoramutima. Kiremeshejwe na nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu, nkaba mboneyeho akaryo ko kumushimira, ndanamuramutsa. Namwebwe ba nyenicubahiro batumire bahire, namwebwe ndabaramukije amahoro. Nk'uko umupfasoni Stella abivuze, jewe nagize amahirwe yo gushobora gukorera mu gisata co kumenyesha amakuru no guhanahana amakuru, ngira n'amahirwe yo kunonosora ivyigwa bene ivyo nyene, akaba ari navyo nigisha muri Kaminuza y'u Burundi. Kimwe rero ngira kugira ngo byumvikane neza mu rurimi rw'Igifaransa ni science de l'information et de la communication. Kimwe rero ivyo vyigwa bitegerezwa gushimikirako ni iki c'ubuhinga ngurukanabumenyi n'iterambere ryaryo, nk'uko nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ahejeje kubivuga, bisigaye ari nka karahara mu ruganda ntibacure. Muri kino kinjana banabigereranya n'uko asigaye ari inzahabu, bakavuga ngo c'est de l'or numérique, kuba hariho ubumenyi. Rero iyo bishitse hakaba abagiye inyuma muri ico gisata, haba hari agahombo kadasanzwe muri ivyo byo guhanahanahana amakuru, muri ivyo byo gutumatumana kw'amakuru, ariko kandi byanazanye n'impinduka ikomeye no mu bindi bisata, nk'uko nyenicubahiro yariko arabitubwira, mu bisata nka vyose, harimwo uburimyi, harimwo ubutunzi, harimwo urudandazwa, harimwo ukuvura, harimwo uburyo amabanki akora, muri mbere umuntu yovuga yuko ari nko mu buzima bwa misi yose. Uyu munsi ntibikunda yuko ico gisata umuntu acirengagiza ngo bikunde atere imbere, ntibikunda. Nagomba nsangire namwe mu kanya gatoya uko ibiharuro bitwereka ku isi yose, muri Afurika, ndetse na bimwe bimwe biboneka hano iwacu. Ku isi turarenga gatoyi imiliyaridi 7 z'abantu. Muri izo miliyaridi 7 baravuga yuko imiliyaridi 3.9, hafi miliyaridi 4, ziri ku buhinga bwa none, zifise ibikoresho, bashobora guhamvya ibikoresho by'ubuhinga bwa none. Aho ni ku isi yose. Muri Afurika baba umiliyaridi, bagereranywa n'ibihumbi 900,000,000. Kandi rero muri abo baravuga yuko abakenyezi batari ku rugero rumwe n'abashingantahe ku bw'imvo zitandukanye. Bavuga ati ni 20 muri abo, nk'ubu nko muri Afurika 900,000,000, murantunga, 27 gusa nibo ari abakenyezi. Kandi no muri abo ngo ababikoresha bakabimenyera, bakabikoresha bikabagirira akamaro, bakavyikorako mu byo basanzwe bakora, ngo ni ibice 15 gusa. Aha rero bikatwereka yuko hari intambuko umukenyezi akwiye kubandanya atera kugira ngo ntasigare inyuma. Muri ibi vy'iterambere ry'uburyo bwa none, ahanini bigaragarira mu nzira zibiri zikomeye. Inzira ya mbere ni irya umupfasoni yaciye hano imbere yanje, Madame Rosine, yavuze. Ibi by'ubuhinga bwa none ngurukanabumenyi byubakiye ku bintu bitatu: hariho iby'ubuhinga, harimwo ibyo by'amategeko, hakaba n'ubumenyi. Rero muri abo bose biraba vyiza igihe abakenyezi barimo mu gutunganya ivyo by'ubuhinga twamye twumva. Biraba ngombwa yuko abakenyezi bataja kure. Muti kuki bikenewe ko baza? Kuko ikiboneka nuko nabo bafise impano, ikiboneka nuko Imana yabahaye ubwenge, ikiboneka nuko hariho vyinshi bariga mu amashure bigakunda yuko ivyo babishikira, ariko ugasanga sinzi ko novuga ko ni ukwikumira, kuko nta uba yababujije kuba muri ivyo bisata, ariko kumbura umuco niwe ukwiye kubandanya uhinduka, ubahimiriza, ubatera intege, kuko baravye. Ibijanye na n'ibi by'ubuhinga, kugira ngo habe ababikora, habe abazana ubwo buhinga, abazana iryo terambere ry'iterambere ry'ubuhinga ngurukana bumenyi, baravye ku isi yose basanga abakenyezi babirimwo nyavyo nyavyo biboneka bakiri bake. Bagira bati ni 17% gusa, kandi muri abo ni ku isi, ni urugero rw'isi yose. Harimo ibihugu hoho baheza bakaba bakeyi, bakaba bake cane. Aho kumbure na twebwe turi muri abo bashobora kuba batarijukira rwose kuja muri ubwo buhinga ngo bahamvye basaza babo, bahamvye abo abasanzwe bariko barabikora. Ivyo bigatuma haba ingaruka, kuko ubumenyi, ubutunzi Imana yabahaye, ubwenge Imana yabahaye buba bwicaye kandi bwoshobora gukora no muri ico gisata. Ikindi, usanga ibintu vy'inkoramutima kuri bo bidaheza ngo bironke ikibanza neza, ivyo twokwita les besoins, les priorités, les intérêts z'umukenyezi bidaheza bikunde ngo bigwire kuri ubwo buryo ngurukana bumenyi, kuko ba nyenevyo basa n'abari kure, bategera mu bijanye no kubitunganya. Ico rero kikasaba yuko haba vy'ukuri abigeme, abakenyezi. Ni vyiza cyane kumva hariho guhera mu mashure yisumbuye, mu mashure ya kaminuza, hariho akaryo gahabwa abigeme ngo bavyijukire, hakaba ivyo vy'ama club y'ama TIC kugira ngo babakabure hakiri kare. Biraheza bikaba vyiza kandi ni ngombwa, tuzobibonamwo inyungu uko imisi izoza iragenda. Rero kumbura umwanya turabandanya dusangira, ariko vy'ukuri iki kiyago ni ic'inkoramutima cane. Ntitworeka kugenda dushimiye ubugira kandi nyene icubahiro umukenyezi umutambukanyi w'umukuru w'igihugu yashimye kuduhaye amahirwe yo gusangira nawe kino kiyago. Murakoze cane. Murakoze namwe, murakoze rwose kubandanya mutwereka ingene ubuhinga ngurukanabumenyi ari ingirakamaro ku gihugu, mu ngo no mu miryango. Nagira ngo munyemerere kandi tubandanye tunonosora ibijyanye n'ubu buhinga ngurukanabumenyi, kuko twabonye ko ari ingirakamaro rwose. Nagira ngo usubire mpamagare umufasoni Ndiho Odili Odeli. Wewe rero yaragize amahirwe yo kwiga igisata kijyanye n'ubuhinga ngurukanabumenyi, naho yaraheje kutubwira yuko ku isi ibitigiri by'abakobwa cyangwa abakenyezi bakurikirana mwene ivyo bisata ari bikenya. Twararonse uno mukenyezi yagize yakurikiranye kino gisata, agira ngo aducire ku mayage icyatumye agira inambu yo kuciga, yo kwiga ico gisata, atubwire nk'umukenyezi abikoreramwo intambamyi yoba agira mu kazi kiwe ka misi yose. Ego, murakoze kumpa ijambo. Nanje ngire nk'abandi, banze nsabe umutambukanyi w'umukuru w'igihugu amakanya ndamuramutse, nongere ndamushimire kuri buno butumire yaduhaye yo kuza gusangira ikiganiro nawe. Nk'uko umumenyesha amakuru Stella ahejeje kubivuga, jewe nitwa Oderi Ndiho, nkaba ndi umuhinga, niko novuga, mu bijanye no gutumatumanako amakuru, ico novuga mu gifaransa ingénieur télécom. Nkaba jewe kugira nshobore kuja muri ico gisata nagize amahirwe yo kugira umuvyeyi yagize amashure muri ico gisata. Rero nakuze ndamubona avyitaho cane. Aho turi mu muryango yarafata akanya akabitwigisha. Wasanga twicaye ariko atubwira aho ubuhinga bugeze, ari ama ordinateur ayugurura, ayakora, natwe turi ngaho tumuraba. Nongera ngira amahirwe yo kugira mama atigeze amubuza kutwigisha iby'abahinga. Mvuka mu muryango w'abakobwa batanu, batatu muri bo twashoboye gukurikirana ico gisata. Twagikundishijwe n'umuvyeyi. Vyumvikana yuko abavyeyi bafise uruhara runini mu gukundisha abana b'abigeme babo ico gisata. Mu buzima bwa misi yose ico gisata kiramfasha cane, niko kazi nkora ka misi yose. Aho nkorera ubu, nkorera mu bintu bijanye, novuga mu gifaransa bavuga Internet des objets et des drones. Internet des objets ni ubuhinga bugezweho bushasha bakoresha mu bisata bitandukanye, aho usanga hari utuntu usanga turi ahantu hatandukanye, tugashobora gutanga utuntu bita uducapteur. Nawe uzi uko ndakivuga mu Kirundi. Usanga dutanga amakuru canke dutanga ibipimo aho uba wadushize hose, utarinze kutwegera ngo tuguhe, urinde kuraba, tugushikira aho uri. Donc muhora munini ya cane, ni ukuvuga naho wowe uri ruguru, Muyinga, Ikarusi, mudushizeho uri Bujumbura, urashobora kuronka ubwo izo information, niko novuga. Bikaba bikoreshwa mu bisata bitandukanye, mu buvuzi, mu vy'indero, mu burimyi na cane cane. Kanatsinda jewe ndabikora mu burimyi cane, aho nkora niho ndabikoresha. Ego, sinzi ko nagerageje gusigura. Ego, nari kumvuga ukungene ubwo bumenyi naronse mu gisata co gutuma tumanako amakuru kimfasha mu buzima bwa misi yose, mu kazi nkora. Nsanzwe nigisha no ku ma université atandukanye, nigisha muri ico gisata nyene. Ikindi novuga gifasha, kiratanga amahigwe yo kujabuka mu bindi bihugu, ugahura n'abantu banonosoye ubwo buhinga, mugahanahana ivyiyumviro, mugategura imigambi iteza imbere ibihugu vyanyu bitandukanye mu bisata bitandukanye. Nico ni ikintu vraiment novuga yuko kimfasha cane gose, kandi ntakekereza yuko ngaha mu Burundi natwe tuzotera imbere muri ico gisata. Ego, impambamyi ntizibuze, mugenzanje yafashe ijambo imbere yanje yazivuze. Ico nagira nongereko nuko ico gisata hari igihe ushobora gusanga uri nawe we umwigeme canke umukenyezi wenyene. Ico rero vyaranshikiye kw'ishure, narize mw'ishure ry'abantu 30, nari umukobwa w'umurundikazi jenyene. Ego, rero impambamyi ntizibura, kubera ko usanga ugira inguvu nyinshi gusumba abagabo canke abahungu muba mwigana mw'ishure, kugira ijwi ryawe rishobore kumva, kugira ivyiyumviro vyawe bashobore kubitahura, bumve yuko nawe ushoboye kandi utahura ibintu nkabo. Izo uragira inguvu cane gose, bisaba kugira ubushakashatsi bwinshi, kubera bobo kuhurumbira ico gisata si kibazo. Hari abagabo benshi, abahungu benshi muri ico gisata. Nico gituma usanga abakenyezi canke abigeme muri ico gisata usanga baragitinya, umugabo kandi banagishitsemwo hari igihe banabicira hagati, kubera uko kuntu bisaba inguvu nyinshi kugira ushobore, novuga, retrouver la place au milieu de toute cette force masculine. Voilà. Ego, murakoze cyane. Nongere ego nshimire n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cyane gose kuri aka butumire yampaye bwo gusangira ijambo namwe. Nshimire namwe mwese mwanyumvirije, murakoze. Murakoze, murakoze rwose. Mwumvise ko bitari byoroshe kuba yara kuva ku ntebe y'ishuri yari wenyene mu ishuri. Ni yashimikiye kuri bijya mugenzi we yarahejeje kutubwira, ko ibiharuro bitwereka ko abakenyezi ari bake mu mashuri, mu bisata bijanye n'ubuhinga canke n'ubuhinga ngurukana bumenyi. Mama Burundi, nagira ngo mubandanye namwe mutubwira intambamyi mushobora kuba mubona ku mukenyezi, cyane cyane uriya wo ku gatumba, uriya afise amikoro make. Kubera kino kibazo ndaciyumvire kubera ko ivyo bikoresho bifasha kugira ngo umuntu ashikire ubuhinga ngurukana bumenyi bigurwa amafaranga. Umukenyezi nawe niwe atunganya ivy'urugo, hari igihe usanga aciye. Ashaka gushira imbere iki canke kiriya, agashaka kuraba irari ivyo bikoresho kubera ababona uburyo afise. Mbega mubona intambamyi nyamukuru umukenyezi uriya wa w'umwirimizi, kuko batubwiye ko abwirizwa nawe kujana n'ibihe, uriya afise amikoro make agira, zoba ari zihe? Mubona zova mu nzira gute? Je ku bwanje, intambamyi mbona nyamukuru ni kumenya kubukoresha ubwo buhinga. Hama ubugira kabiri nabwo, kubanza kuraba neza ko bavyumvikanye mu muryango, ko banza gushira imbere kugura ico gikoresho kibafasha, ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Ariko rero intambamyi ijana, umutego ujana no kuwutegura mu kubera aribyo bigezweho ubu ku isi ya none, ni uko hobanza kuba kumvikana mu muryango, bakabanza bagakora, bagakorera hamwe mu buryo Imana yabahaye, bakabubyaza umusaruro, hanyuma bagaheza rero bakarondera ico gikoresho kibafasha kubwo buhinga ngurukanabumenyi. Kera noneho bamaze gutahura akamaro kacu, basha kugura imwe bakayikoresha bose, umugabo n'umugore. Hama indi ntambamye nawe mbona ni uko benshi ntibaramenya kubukoresha neza. Ni byiza kuraba ibintu cyangwa kumviriza uri kurakuramo icigwa. Iyo niyo ntambamye nyamukuru mbona, ni uko hakwiye kuba ihimiriza ry'abo twarose babinonosoye, bakabanza bakigisha abenegihugu canke n'indongozi. Ntugire ngo ni bose bazi kubukoresha. Urashobora kuba ufise telefone, uzi kuraba WhatsApp, uzi kutelefona, kwandika message, ibindi byo biri indani ntubyiteho kandi ntubimenye. Hakwiye kuba ihugurwa mu bumenyi kugira tumenye canke bamenye ingene dukoresha ubwo buhinga ngurukana bumenyi. Intambamyi rero nyamukuru ni ubumenyi buke muri ico gisata. Ego. Abigisha muri kaminuza twagize amahirwe yo kubaronka uno munsi. Ngira ngo kano kamo mwamaze kumva, mbere n'abashikiranganji bari ngaha si bake bamaze kugashira ku muzirikanyi. Nagira ngo ubu naho mutubwire, mwari muduhejeje kutubwira ko hariho abantu usanga bakoresha izo mbuga nyagiro ukutariko, birashika mbere ugasanga vyasambuye n'ingo. Nagira ngo mubavunire akagohe aboba bazikoresha ukutariko. Twagira tuvunire akagohe Umurundi wese. Ego, turiko twitegura guhimbaza umunsi mpuzamakungu wahariwe umukenyezi, ariko kino kiganiro kiraba Umurundi wese, yaba umugabo, yaba umwigeme, yaba umuhungu, yaba n'umukenyezi, gukoresha neza ubwo buhinga ngurukanabumenyi, kubera ubukoresheje nabi buragutakaza, ugasanga wazimiye. Tubukoreshe mu bitugirira akamaro, mu bushobora kutungura ubumenyi mu iterambere, haba mu rugo, haba no mu gihugu. Navuze uburorero butari buke bw'akamaro ubuhinga ngurukanabumenyi budufitiye, ariko nko ku bakenyezi n'abigeme bakiri bato, ushaka kuraba ati uno munsi nkeneye gusokoza gutya, ashaka kuja mu buhinga ngurukanabumenyi. Ushaka kuvuga uti jewe nkeneye guhindura umwambaro uku, urashobora kuyikora ku buhinga ngurukanabumenyi. Ushaka kuraba uti jewe ngomba kugira ishirahamwe ryo gushona impuzu, ahangirirwa n'amahirwe ndabona no mupfasoni ari muri bene ntare barashona impuzu. Ushaka kuraba amamodeli ari muri interineti, uraraba ugahindura. Rero ibyo bizofasha Umurundi wese mu iterambere ryo kwibeshaho, ryo kubeshaho umuryango, ndetse no gutunga igihugu. Ushaka kuraba ibigezweho byose byiza, murazi ko intambamyi 100, navuze ko 100 n'umutego. Hariho. Ibigezweho bitubaka ibyo ubonye ntubiraba, ucuraba ibigezweho bishobora guteza imbere umuntu uwo ari we wese. Hanyuma nkaba rero mvuneye akagohe abigeme, ntimucike intege ngo ni icigwa c'abagabo gusa. Umwigeme aho ari hose, umupfasoni aho ari hose, ahamagariwe kwiyemera, kumva ko ashoboye, kutumva ko akumiriwe muri iki. Ku bushakashatsi bwiwe yabonye ko ari kirumara, akaguma kuri uwo musimamo, hanyuma agaca ahanuza abandi, baba abagabo canke abakenyezi, kugira bumve ko atagumye ku umusimamo utagororotse, kubera hari igihe umuntu ashobora kwihagarara ko mu makosa. Mugabo ndabateye intege, ivyo vyigwa mubona ko bitinyitse biba ari byo natwe tujamwo, kugira amakungu yose, isi yose ihayagize umukenyezi ko ashoboye, kandi ashoboye bijya twumva ko ari ivy'abagabo, kubera Imana twese yaturemye kumwe, yaraduhaye ubwenge, iduha n'ubumenyi. Rero reka ducuruze itaranto Imana yaduhaye, hama tuzobona umusaruro nitwacuruza tugashika ku musozo. Umusozo rero ni umwimbu w'ivyo vyigwa tuzoba twize nk'abakenyezi canke nk'abigeme. Ego, murakoze gose. Aha turiko turasozera kino kiyago. Mama Burundi yatuyagiye ibitari bike, ariko kubera turiko turahimbaza umunsi mpuzamakuru wahariwe umukenyezi, ntiyosozera atabifurije mwebwe mwashitse hano uwo munsi mukuru mwiza. Harimwo n'abagabo, nibaza ko nabo nyene barafise abakenyezi, nta n'ingorane. Kandi burya aho mwicaye mwahasanze ubutumwa bwa Mama Burundi bwanditse, arabifuriza umunsi mukuru mwiza w'abakenyezi. Yagira ngo rero afate kano kanya anabishikirize no mu majambo. Mbanje kubashimira mwese ingene mwafashe uno mwanya wo kuza kumviriza ico kiganiro cerekeye ubuhinga ngurukanabumenyi. Ndifurije umunsi mukuru mwiza cyane abakenyezi b'Abarundi, kandi ndifurije umunsi mukuru mwiza n'abagabo b'Abarundi, kuko umukenyezi ahimbawe mu rugo n'abagabo baca baninahaza umukama. Tukaba tubifurije rero ko uwo munsi mukuru wahariwe umukenyezi uzoba akaryo keza ko kwirimbura no kwiyumvira mu myaka yose ihaciye akarusho umukenyezi yoba yarazanye mu rugo canke mu gihugu, bice bimuha intege zo kubandaniriza ko kandi atere aje imbere mu bikorwa vya misi yose, tutibagiye ubuhinga ngurukanabumenyi, kuko aribwo twagize icivugo c'uno mwaka. Bizotuma rero vyugurura amaso umukenyezi w'umurundikazi, kandi vyugurure n'amaso abakenyezi b'Abarundi aho bari hose, babone yuko ubuhinga ngurukanabumenyi ari kirumara ku gihugu cacu no mu iterambere muri rusange. Murakoze. Murakoze gose, amashi menshi. Nkuko twatanguye turiko turavyina, duheza tuvyina kuko turiko turigina umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe umukenyezi. Nagira ngo mpamagare Vishu Love wo muri Peace and Love ashire mu gahogo aturirimbira akarimbo kitwa Umurundikazi, aragasubiramwo n'akarimbo ka Africa Nova. Muraza kumugumiriza ko twasozereye, ariko ngira ngo nshimire Mama Burundi yashimye kudusangiza kino kiyago. Cari kiyago ngira akamaro gose, nkuko mwavyumvise ubuhinga ngurukana bumenyi isi yose iri muri bwo, kandi iriko yiruka ku muvuduko munini, n'Uburundi ntibubwirizwa gusigara inyuma. Mwavyumvise muri kino kiyago. Nkaba rero nkengurukiye mwebwe mwese mwashitse hano gusangira ikiyago n'umuvyeyi wacu Mama Burundi, nkaba nkengurukiye n'abariko barakurikira kino kiyago. Vishu Love rero ashire mu gahogo k'akaririmbo Umurundikazi, asubire atuyagire ivyo Umurundikazi abwirizwa gukora. Murakoze gose. Kera bavuga ngo Umurundikazi ngo ni uwo gusasa gusa. Mugabo mwumvise ko Umurundikazi ageze ku rwego rwo kwiga gukoresha ubuhinga ngurukana bumenyi, kandi twumvise yuko mama Burundi yabitubwiye neza, yuko Umurundikazi ashobora kwiga gusasa biciye ku buhinga ngurukana bumenyi. Mumfashe kandi tumukomere amashi vraiment. Murakoze cyane. Akaririmbo rero kitwa Umurundikazi, nibaza yuko muza kumufasha kukaririmba. Yego, murakoze. Twagiye amashi ku bakenyezi. Umve. Yego cyane, yego cyane. Ayo mashi na nyumba kumi ntiyoyemera no kuri kw'Imana. Umve. Twaganiriye na sogokuru, twaganiriye na nyogokuru, ng'Umurundikazi n'uwo gusaba, ng'Umurundikazi n'uwo gukuya, ng'Umurundikazi n'uwo gusasa, ng'Umurundikazi n'uwo gusya, n'uwo kuvoma. Oya, hari kera. Yego. Ihibambewe sogokuru, ihibambewe nyogokuru, ihibambewe si ibyo gusa, aribaruka karera ibibondo, ararima akagwiza umwimbu, arigisha, aravura, arategeka, araserukira igihugu, araremesha urugo n'ikibano. Amashi yanyu tugende. Ube. Bitahure neza sogokuru, bitahure neza nyogokuru, Umurundikazi ni kirumara, abaraniteka n'umugumyabanga. Nta mashiga ntuze, ni maboko yisangira umusangira miyago. Ube ninagenza umugongo urugamba ruteye. Abagabo duhamirize dushikira abakenyezi. Ube. Yego cyane, yego cyane. Aho. Ube. Nawe ngubu waremewe nasara mugu barategerwa. Sogokuru na nyogokuru, ibyari magera byarageruye. Nawe ngubu waremewe nasara mugu barategerwa. Yamashi. Umunsi mukuru mwiza ku bakenyezi muri hano. Twagiye akaruru k'umunezero ku bakenyezi twumve. Twagiye. Ube. Yego cyane. Hamiriza birakwiriye. Yego, umukenyezi ni Imana ya kabiri. Ube. Twaganiriye na sogokuru, twaganiriye na nyogokuru, ihibambewe sogokuru, ihibambewe nyogokuru, ihibambewe si ibyo gusa, aribaruka karera ibibondo, ararima akagwiza umwimbu, arigisha, aravura, arategeka, araremesha urugo n'ikibano. Murakoze cyane, murakoze cyane. Sibyo? Tumwongere amashyi. Twagiye, twagiye, amashyi. Umwe, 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 umwe. Iyo niriwe nawe sinabumva, iyo niriwe ehe, umutima wanje nuba sinabumva, sinabumva. Abakenyezi, shaka kumva. Umwe, umwe, umutima wanje nuba umwe. Twagiye, twagiye kandi.